Удмурт батыръёслэн выль кун кылдытэмзы, улон-вылонзы, ожмаськонзы, куректэмзы но шумпотонзы, озьы ик яратонлэн кужымез — ваньзэ огазея «Чупчи крезь» спектакль. Со Пётр Захаровлэн «Эбга» трагедиезъя пуктэм возьматон. Кылзы монэ, быдӟым ватка калык! Тани со кышномурт, кинэн сэрен быриз Зуймы, быдӟым Донды батыр. Валамон, пандемия вакытэ театръёс учкисьёссэс люканы уг быгато. Спектакльёсты телевизор пыр учкыны луонлык бадӟым кузьым луэ. Телевидение гожтыса спектакльмес возьматыны и асьме удмурт калыкез но, быдэс элькунысь калыкмес но ӟечкыланы. Шумпотӥськом, та спектакль тӥляд фондады но кылёз шуыса, малы ке шуод, со асьмелэн удмурт эпосъя туж сыӵе аспӧртэмлыко, чебер спектакль, асьмелэн удмуртъёслэн азьло улэмзы, азьло ӧрӟиоссы сярысь. Тэлтэри пуроме но сьӧры пороме. Синъёсме со усьтэ, нош мыным шыпыртэ. Ойдо берга монэн эктонын, тонэн кышка, эше, мон уг исэ тонэ. Эшшо одӥг адӟытон — Сергей Антоновлэн Эрик Батуевлэн кылбуръёсызъя «Эриктэм Эрик» возьматон. Со гожъяськисьлэн кылбуръёсызъя пуктэмын. Шудэ ачиз ик режиссёр Сергей Антонов. Удмурт кылын чузъяськись адӟытонъёсты учкыны луоз «Удмуртия» телеканал пыр. Кулэлыкез вань, ми доры но ӵем юалляськыло, вуыло, ку возьматыны кутскоды спектакльёсты шуыса, тем более та вакытэ, ку пандемия, театръёс воштӥськемын, адямиослэн луонлыксы ӧвӧл, и туж оскисько, со кулэлыкез бадӟым луоз шуыса учкисьёс пӧлын. Вылаз ик палэнын улӥсь удмуртъёс но сое учкыны быгатозы, малы ке шуоно, телеканалын сяна, сое интернет вотэсъёсын но ми интыяломы, и котькуд мылкыд карись адями, ку солэн дырыз, мылкыдыз луоз, та ужъёсты учкыны быгатоз. Мон тон азьын гольык мугорын, тонэн утча дӥськутъёсме. «Удмуртия» телеканал возьматоз спектакльёсты матысь дыре ини. «Чупчи крезь» спектаклез учкыны луоз 28-тӥ шуркынмонэ, нош «Эриктэм Эрикез» толсур толэзе. Озьы ик телерадиокомпанилэн сайтаз но соос интыямын луозы. Оскон вань, фонотекамы мукет спектакльёсын но узырмоз шуыса. Уж азьланьтӥськоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Александр Широбоков, «Иворъёс».